benwaint y deger mae eirin a chnau. Ar benwaint y deger mae falau mis Mai. Ar benwaint y deger mae ffrwythau o bob ryw. Ar benwaint y deger mae'n nghariad i'n byw. Fy nghariad a notws i wylad y nos. Fy nghariad a wetws o lawer gair cros. Fy nghariad a notws i edrych yn llon. Fy nghariad a doros yng nghalon i bron. Fy nghlwydd, ni fyned fod dyn y modd ac yr oer. Mewn dolir difesur dyfeisiau fy hun. Oes fodd i ddysafio a sgadw dy hun. O John yw fy nghalon a chlwyddus a chlad. A pheth yw fy nghariad o beth am mob. Mae digon yn agos ni dwy fydd yn gwell. Fy nghalon sy'n tynnu a tono sy'n peth. Okay.